Nk'omuringo gumwe gw'okuhindura aha micwe n'emitwarize y'abeegi hamwe n'abashomesa, eishomero rya Kyamate ritaireho ekiteerane ky'eminyeeto kandi Aime Mwesigye ori Chaplain aha itendekyero rya Bishop Stuart yaajumirira abashomesa abarikutwariza kubi abeegi. Ori okubugana omushomesa ashomire diguri tukamuhayaringa aine first class ngu ogu niwe arikuza kutushomeseza gye ahabw'okugira ngu omutima omunda tigurimu ni nk'akaveera shana kutahuuha tikakaguma omu mwanya gumwe. Niinyenda kubeshenyereza abaana ba Ruhanga mwe, muruge omuri ekyo ekishuba ki Sitaane atureetsiremu okashusha oti obushambani nibwo buraatutambire. It will not because we can never, never be satisfied. What do you need? Twena twagira ngu turi nk'akagira ki? Hariho akaveera akarikwetaaga kugira eki waatamu omutima omunda. Waayakiira Yesu Kristo okamuteeka omunda omu, aka kaveera kaitu n'obu kwakuuha obwingana ki, nkaza kuguma mpaka mperize. Egi. Ogu yaayongyera yaashaba abantu kwesiga eiziina rya Ruhanga baaba nibenda kuba ab'obusinguzi. Those who fear me and those who fear my name, whose their reverence is in my name, They shall have the sun rise for them. Ngu abo abarikumutiina, abo abarikuhurira eiziina rye bakariheereza ekitiinisa, eizooba riryahika. Kandi omu izooba rimwe, tinshonga habaireho ki, tinshonga you're going through whatever you're going through, but it will come one day, it will rise for you. And you will know that this sun has come just because of me. And God will give you his righteousness. Eky'okwebwa n'eihano. Gira obu waaba yaayebwa. Ikiriza ngu abeegi abaija omu kiteerane eki tibaaraagarukeyo nk'oku baaba bari. Bagambiirwe munonga aha micwe kandi okukira munonga abashomesa abamwe babagambira aha biriho hati. Gashakwa Simon Ayamba.